Nix, ponosan na svoju šarenolikost, obasjavao je beskonačan prostor oko sebe. U njemu se probudi želja za skakanjem, kotrljanjem, što ranije nije činio. Do nastanka različitih boja u njemu, on nije bio aktivan i živahan. Stapao se sa tim beskonačnim prostorom oko sebe. Može se reći da je sve vreme dremao. Boje su ga razdragale. Svaka je probudila nešto novo u njemu. Prijelo mu je skakanje, poskakivanje, okretanje. U tim različitim položajima posmatrao je svoje odsjaje, koji su se bez prestanka smenjivali. Poželeo je da zapeva, ali nije znao ni jednu pesmicu, nije je imao gde, ni od koga čuti. Prepustio se osjećanjima i pevušić je počeo da opisuje kako se osjeća. Mojoj sreći nema kraja, bolje vidim, od svog sjaja živahno je, sve u meni čas se žuti, čas zeleni. Svakim novim pokretom, novi odsjaj srećem, zato se bez prestanka različito krećem. Sve te nove boje da vidim bih jasno, kako bih to mogao, pitam se sad glasno. Nema ničeg oko mene što mi odraz pravi, isto tako nikog nema odgovor da javi. Ali imam svo prostranstvo koje želim da istražim, možda nešto sretnem, pa problem ublažim. Ni pesmicu nisam znao, pa sam ipak zapevao. Nix je želeo da jasno vidi sve boje od kojih je sačinjen. Divio se njihovom odsjaju svakako, ali je želeo da vidi njihovu potpunu lepotu. On još uvek to nije mogao, ali vi možete. Na papiru sada povlačite linije bez ikakvog reda, ali samo crvenom bojom. Zatim uzmite drugi papir i to isto uradite plavom bojom. Novi papir, nova boja. Izdvojite sve boje koje Nix ima u sebi i tako ćete vidjeti ono što je on pred sobom želeo da vidi. A nama ostaje da vidimo kako je Nix započeo istraživanje i šta je istraživao. Do sljedećeg puta, laku noć, lepo sanjajte.